Olá, telespetadores, bem-vindo mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ida-ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, destake semana ida-ne'e nian. Ema na'in 19 mate no 20 kanek todan tanba esplozaun iha Afeganistaun. Médiku sira iha Venezuela halo protestu hodi ezije aumenta saláriu. Cristiano Ronaldo deskonfia simu oferta husi Juventus. Ita hahú primeira notísia. Ema na'in 19 mate no 20 kanek todan wainhira akontese esplozaun ida iha osidentál Afeganistaun. Autoridade iha provínsia Jalalabad, Afeganistaun, informa katak ema na'in 19 mate no 20 kanek todan kauza husi esplozaun ne'ebé akontese iha sidade osidentál Afeganistaun. شهیدان اهل هنود مشوندی که Maioria ema ne'ebé mate iha akontesimentu ne'e, ema ne'ebé halo viajen atu mai hasoru prezidente Afeganistaun. Maibé derrepente mosu bomba esplozaun ida iha área ne'e. Portavós autoridade Jalalabad haktuir katak hafoin prezidente Afeganistaun inaugura ospitál iha provínsia Jalalabad, mosu kedas bomba esplozaun no rezulta uma sira iha arredór Prasa Mukhabarat estragu totál. Entretantu, xefe polísia relata katak bomba esplozaun ne'e husi ema armadu ida, ho objetivu atu halo asasinatu kontra komunidade minoritária Sikh no ansiaun sira ne'ebé atu mai hasoru prezidente Afeganistaun. Afeganistaun hanesan nasaun ho maioria populasaun adota relijiaun musulmana, maibé eziste mós komunidade ki'ik husi relijiaun Hindu no Sikh. Ativista iha España halo demonstrasaun kontra polítika governu Itália ne'ebé lakohi simu imigrante. Demonstrasaun ne'ebé realiza iha sidade Barcelona, ativista ida sa'e estátua Cristóvão Colombo, hodi protesta kontra polítika atuál imigrasaun Itália. Iha demonstrasaun ne'e ativista konsege tau hena mean ne'ebé hakerek salva vida inflavel iha estátua Cristóvão Colombo nia liman. To make this action. Ami deside halo asaun ne'e atu hatudu ba mundu, hateten ba ema hotu saida mak akontese daudaun. No hateten ba ema hotu atu defende direitu umanu. It's right now and we have to really go out and defend. Demonstrasaun ne'ebé realiza besik Portu Barcelona relasiona ho embarkamentu ró Open Arms ne'ebé transporta migrante besik 60 ne'ebé hetan rejeita husi Estadu Itália ho Malta. Manifestante sira hateten migrante ne'ebé iha ró Open Arms nia laran inklui migrante feto lima no labarik na'in haat. Entre migrante sira iha ró laran mai husi Palestina, Síria no Guiné. Maioria populasaun fó apoiu ba Estadu España hodi simu refujiadu hirak ne'ebé imigra ba Europa tanba konflitu ne'ebé mosu iha sira-nia nasaun. Funsionáriu ajuda umanitária iha Líbia salva labarik no mate-isin migrante ne'ebé mout iha tasi. Informasaun husi funsionáriu umanitária iha Líbia relata katak iha semana ne'e funsionáriu Cruz Vermelha iha Líbia rekupera mate-isin na'in-tolu, inklui mate-isin migrante labarik ida, hafoin berong ne'ebé transporta sira mout iha tasi. طبعا وردنا بلاغ من غرفة التنسيق الأمني تاجورا لوجود جثامين على Durante loron rua, ami rekupera ona mate-isin hamutuk 17. Mate-isin sira-ne'e tau iha saku laran no tau iha ró iha semana ne'e, kuaze migrante 100 mak lakon husi ró ne'e. قام الفريق بانتشال عدد 17 جثمان خلال يومين. Molok ne'e migrante besik 200 mate iha tasi, tanba ró ne'ebé transporta sira mout iha tasi Tripoli parte lorosa'e. Iha inísiu semana ne'e funsionáriu umanitária hetan tan mate-isin migrante hamutuk na'in 14, no kontinua buka tuir migrante ne'ebé hetan dezastre durante sira-nia viajen iha tasi. Tuir relatóriu anuál ONU relata katak tinan ne'e migrante besik 1000 mate iha tasi Mediterráneu, tanba hakarak imigra ba Europa liuhusi Líbia. Maske funsionáriu umanitáriu hetan ona mate-isin migrante balun iha tasi, maibé funsionáriu julga katak mate-isin migrante balun seidauk hetan, no iha posibilidade balun mate iha territóriu Saara no tasi Mediterráneu, ne'ebé sai hanesan alternativa ba migrante sira atu imigra ba kontinente Europa. Ema ida mate no na'in-sia kanek grave durante protestu iha Afeganistaun. Ema ida mate no na'in-sia kanek grave iha demonstrasaun ne'ebé realiza iha provínsia Faryab, Afeganistaun, kona-ba tensaun polítika entre líder rejionál ho Prezidente Ashraf Ghani, molok realiza eleisaun iha fulan Outubru tinan ne'e. تقریباً 2 روز میشه که یک تظاهرات گسترده در فاریاب جریان داره. Dezde horisehik, mosu protestu iha sidade Faryab, infelizmente organizasaun seguransa no funsionáriu governu nian la hatán ba saida mak demonstrante husu ba sira. تا هنوز ندادن. Molok ne'e manifestante atus resin halibur hamutuk iha sidade mai mak kapitál husi provínsia Faryab, no ezije ba Estadu Afeganistaun atu liberta komandante milísia balun ne'ebé besik liu ba Jenerál Abdul Rashid Dostum no vise-prezidente étnika Uzbeke ne'ebé disputa iha Turkia. Komandante xefe polísia iha área Nizamuddin Kaisari hetan prezu, hafoin disputa durante iha reuniaun ho líder forsa no seguransa governu Afeganistaun. Sosiedade Zoolójiku Londres aprezenta únika maneira oinsá hakiak asu tasi ne'ebé di'ak iha tasi Tamisia Británika. Sosiedade Zoolójiku Londres hanesan instituisaun internasionál ba konservasaun halo peskiza ba tipu asu tasi ne'ebé moris iha tasi no mota Tamisa Británika. So these seals are high predators in the estuary. Asu tasi ne'e hanesan predadór boot liu iha estuáriu. Ita hatene kondisaun bee iha estuáriu, oinsá atu hatene jerasaun husi asu tasi hira mak kontribui ba solo. Ne'e hanesan parte ida husi informasaun foun ne'ebé ita ajenda ba reuniaun tinan ne'e. Population, and it will just add to our existing Objetivu husi peskiza ne'e atu halo levantamentu númeru asu tasi ne'ebé eziste iha tasi Essex no Kent, liuhusi peskiza aérea no marítima ba espésie asu tasi ne'ebé eziste. The seal population is Númeru populasaun ba asu tasi kontinua aumenta kada tinan. Molok ne'e ita haree asu tasi menus maibé sira hahú adapta no hahú iha jerasaun barak, hanesan ita haree. Grown and doubled in size of the population here. We get Peskizadór sira fiar katak liuhusi peskiza ne'e bele kontribui ba meiu ambiente, relasiona ho poluisaun ambientál no kompetisaun entre espésie sira ne'ebé fó impaktu ba kriasaun asu tasi. It proves that the environment is actually getting cleaner. It's good to see the waterways are. Ne'e hatudu katak ita-nia meiu ambiente hahú moos. Di'ak tebes atu haree pasajen bee ne'ebé di'ak ba sira. Dala ruma asu tasi mate tan poluisaun husi indústria ne'ebé kontaminasaun ho bee. General pollution in the rivers. Observasaun husi peskiza ne'e informa katak númeru asu tasi iha mota no tasi Tamisa Británika kontinua aumenta kompara ho fatin seluk ne'ebé antes ne'e sira halo peskiza ba. Ema na'in-lima mate iha Índia tanba deskonfia na'ok labarik. Ema na'in-lima ne'e mate tanba hetan agresaun fíziku husi populasaun iha estadu osidentál Índia, tanba deskonfia nu'udar suspeitu hodi na'ok labarik iha área refere. We have arrested 10 people. One of the five who are dead. Ami kaer ema na'in 10, entre sira na'in-lima ne'ebé mate identifika ona husi Solapur. Nia apelidu Bhosle, Dadarao Bhosle. Maibé sé mak sai responsabilidade ba mate ne'e? Triste tebes, ita sei foti medida forte ba asaun hasoru sira, no ha'u apela ba populasaun hotu atu labele fiar kualkér informasaun husi média sosiál. Believe in whatever posts are there on the social media. Kazu ne'e akontese hafoin mosu informasaun falsa iha rede sosiál kona-ba grupu na'ok labarik ne'ebé espalla iha territóriu Índia, tanba ne'e komunidade lokál halo agresaun fízika hasoru ema hirak ne'e tanba deskonfia atu na'ok labarik. ऐसे इनके साथ जो कल इतवार के दिन, मतलब, Saida mak akontese ho sira iha domingu ne'e? Wainhira sira bá, sira hasoru asidente ne'e. लोगों के साथ ये जो हादसा हुआ, ये भयानक बोगस हुआ। Informasaun husi média Índia relata katak insidente ne'e akontese iha arredór munisípiu Dhule, Índia, wainhira vítima na'in-lima tenta ko'alia ho labarik feto ida, wainhira labarik ne'e tun husi kareta. Nune'e komunidade ne'ebé hela iha arredór ne'e hahú deskonfia vítima sira, no hahú halo agresaun fízika hasoru suspeitu hirak ne'e to'o mate. Funsionáriu Direitus Umanus ONU publika relatóriu kona-ba krime iha rejiaun Kasai Kongo. Funsionáriu espesialista direitu umanu ONU relata konflitu no krime hasoru umanidade, inklui violasaun hasoru feto no labarik durante konflitu ne'ebé akontese iha rejiaun Kasai Kongo. Et nous sommes revenus avec Malheureusement, Infelizmente, ami fila presaun, asasinatu, violasaun, mutilasaun, dekapitasaun, inséndiu, persegisaun, ne'ebé ita haree ho ekipa espesialista internasionál kona-ba situasaun iha rejiaun Kasain atu konklui katak iha ne'e ezemplu husi konflitu armadu naun internasionál ne'ebé mosu krime hasoru umanidade. Au cours duquel des crimes de guerre et des crimes contre l'humanité ont été commis. Relatóriu husi ekipa espesialista direitu umanu ne'ebé aprezenta ba xefe direitu umanu ONU, husu ekipa espesialista direitu umanu solisita atu aplika justisa ba suspeitu ne'ebé komete krime durante konflitu iha rejiaun Kasain. Dans les derniers mois du conflit, le conflit a pris un aspect interethnique. Durante mosu konflitu, hahú transforma ba konflitu entre étniku, no ami lakohi konflitu ne'e kontinua. Tan ami hatene saida mak bele akontese, espesialmente durante períodu eleitorál, hodi hamoris antagonizmu. Où les tensions électorales peuvent réveiller effectivement de vieux antagonismes. Iha relatóriu ne'e hakerek kona-ba krime ne'ebé hamate ema hamutuk 5000, no ema 2000 mak refujia, inklui kazu violasaun hamutuk 524, ne'ebé kompostu husi testemuña no suspeitu. If you want them to contribute to rebuild their society rather to be a threat. Se ita hakarak sira kontribui ba rekonstrusaun komunidade, duké ameasadu ou bomba iha komunidade, tan wainhira ita joven asiste asasinatu ema barak, sira envolve an iha desapitasaun ou asiste violasaun ba ita-nia inan-aman ou violasaun iha públiku. Deskulpa, sira presiza halo buat barak iha futuru. Very special, dedicated, and long-term care if you don't want them to be part of the future. Xefe husi ekipa espesialista direitu umanu hateten katak Forsa Armada ho milísia Bana Mura, inklui milísia opozitória Kamuina Sapu Krima, konflitu ne'e hodi hamosu funu étniku to'o tinan 2017. Durante konflitu iha rejiaun Kasain, rezulta uma barak mak hetan sunu, inklui populasaun barak mak refujia ba fatin seguru. Enkontru entre Prezidente Repúblika Indonézia ho Primeiru-Ministru Malázia ko'alia kona-ba indústria mina palmeira. Primeiru-Ministru Malázia Mahathir Mohamad hasoru malu ho Prezidente Indonézia Joko Widodo iha Palásiu Prezidensiál Bogor, Indonézia, hodi ko'alia kona-ba indústria mina palmeira. Enkontru ne'e realiza hafoin Mahathir Mohamad eleitu nu'udar Primeiru-Ministru iha eleisaun fulan kotuk. Tadi kita sudah berbicara banyak dengan beliau dan delegasi. Intinya. Ha'u ko'alia ho delegasaun husi Primeiru-Ministru Mahathir. Objetivu husi enkontru ne'e, ami iha kompromisu hanesan atu hadi'a ami-nia kooperasaun iha boa governasaun, kombate korrupsaun no kestaun fronteira ne'ebé diskute iha nivel ministeriál. Bahas di forum-forum di tingkat menteri. Iha enkontru ne'e, Primeiru-Ministru Malázia Mahathir hateten, nasaun rua kontinua halo negosiasaun ba produsaun mina palmeira ba biokombustivel ne'ebé fó impaktu ba meiu ambiente. Atualmente, Indonézia ho Malázia kuaze responde produsaun anuál ho pursentu 90. Kita menghadapi masalah yang sama, umpamanya ekspor kelapa sawit, minyak kelapa sawit. Ami hasoru problema ne'ebé hanesan. Por ezemplu, mina matak palmeira husi plantasaun palmeira no kauza impaktu negativu ba klima. Mempunyai kesan yang buruk kepada cuaca. Ini tidak benar sama sekali. Reuniaun entre líder husi nasaun rua ko'alia mós kona-ba kooperasaun bilaterál hodi kombate hasoru problema fronteira no fábrika transporte konjuntu entre Malázia no Indonézia. Pada masa lawatan itu kita ada berbincang akan kemungkinan kita Iha tinan 2015, Indonézia ho Malázia diskute produsaun mina iha Sudeste Aziátiku, maibé seidauk iha rezultadu husi enkontru ne'e. Menghidup semula projek ini. Reuniaun entre líder na'in-rua, Primeiru-Ministru Mahathir akompaña husi nia delegasaun no nia espoza Siti Hasmah Mohamad. Populasaun iha Hong Kong hala'o vizita ba kuartél militár hodi haree diretamente atividade militár. Hodi selebra aniversáriu 21 entrega podér husi governu británika ba Xina, Ezérsitu Libertasaun Populár iha Hong Kong abertu ba públiku durante loron tolu, hodi permite ba ema hotu atu vizita kuartél militár. Vizitante espresa sentimentu ksolok tanba foin ba dahuluk sira vizita baze militár. 覺得係一個幾有意義嘅事，即係可以過到嚟呢度去參觀一個。 Ne'e loron importante atu vizita kampu militár ho forsa disiplinadu ne'ebé pertense ba Ezérsitu Libertasaun Populár. Ha'u hakfodak ho dixiplina no treinamentu ne'ebé diferente ho nasaun estranjeiru, maske Hong Kong la iha akampamentu própriu ba militár. 即係可能同好多外國唔係好同啦。咁我覺得其實佢哋嘅 Nune'e mós vizitante seluk haktuir katak nia halo vizita ba kuartél militár hodi hatene di'ak liután prosesu dixiplina ne'ebé implementa ba soldadu sira. 大家都係人，但係大家佢哋都係做緊。 Molok ne'e ha'u la iha biban atu haree Ezérsitu Libertasaun Populár. Entaun ha'u deside mai iha ne'e atu haree formasaun no regra iha kampu militár ne'ebé atu hanesan. 係佢哋嘅夢想，係佢哋嘅志願。 Prezensa Ezérsitu Libertasaun Populár iha sidade ne'e hanesan parte ida husi domíniu Xina iha Hong Kong, maibé kontinua hametin prezensa ne'ebé diskretu. Antes ne'e iha loron hirak liubá, populasaun Hong Kong halo asaun protestu kontra governu Xina, tanba lakon konfiansa ba governu sentrál. Komunidade balun iha Austrália defende uza plástiku hodi sosa sasán. Maske governu Austrália hahú substitui hikas plástiku sasán nian iha sentru supermerkadu boot balun iha Austrália, maibé kompradór balu kontinua uza plástiku hodi sosa sasán iha merkadu tanba fasil. Yes, I had the Entaun ha'u uza plástiku ba tempu balun de'it. Ha'u sente kontente tanba fasil. Bought the bags earlier. Kliente ida iha supermerkadu Austrália informa ba jornál West Australia katak, ho substituisaun plástiku iha supermerkadu sira iha Austrália, bele ajuda kliente sira abitua uza mudansa ne'ebé iha. So I've been using them for a while and I'm quite happy. Foti plástiku ida, no tau iha plástiku ida, no selu iha ne'e. Quite happy. It's easy. Renovasaun ba uza plástiku hodi sosa sasán iha merkadu hanesan parte ida husi planu nasionál atu nune'e redús lixu ho poluisaun. To take out one plastic bag, Ha'u hanoin ne'e mós vagabundu ida. Another one and charge you for it. Nune'e mosu lamentasaun husi kliente sira hodi ezije ba supermerkadu atu fó fila osan tarifáriu sentavu 11 to'o 15, wainhira halo kompras iha supermerkadu. Akordu husi programa Meiu Ambiente Organizasaun Nasoins Unidas, relata katak kada tinan populasaun soe plástiku tonelada 8 resin ba ambiente. Prezidente Kolómbia Juan Manuel Santos inaugura Parke Nasionál ne'ebé konsidera nu'udar patrimóniu mundiál husi Organizasaun Nasoins Unidas ba Edukasaun no Kultura. Prezidente Kolómbia Juan Manuel Santos lidera serimónia inaugurasaun Parke Nasionál Chiribiquete Kolómbia, ne'ebé Organizasaun ONU ba Edukasaun no Kultura ka UNESCO. Parke ne'e deklara hanesan patrimóniu mundiál no umanidade UNESCO. Parke refere koñesidu ho variedade plantasaun no formasaun fatuk ne'ebé hanesan meza, koñesida hanesan tepuis, no fatin importante hamutuk 50, inklui pintura antiga besik 70.000. La UNESCO ayer declaró el Parque de Chiribiquete no solamente UNESCO deklara Parke Chiribiquete la'ós de'it patrimóniu naturál, maibé patrimóniu kulturál no umanidade. Ne'e pasu importante ida ba polítika ambientál no umanidade iha Kolómbia. Realmente importante para este parque, para Colombia, para nuestra política ambiental y para la humanidad. Juan Manuel Santos mós informa katak parke ne'e úniku, tanba eziste pintura antigu hamutuk 7.000. Este parque tiene tal vez la concentración. Liuhusi pintura ne'e ita haree iha parke ne'e sai parke importante tebes iha mundu. Pintura besik 70.000 mak iha ne'e, no pintura balun iha ona tinan 20.000. Existen más de 70.000 pinturas. Algunas de ellas tienen más de 20.000 años. Parke Chiribiquete, ho nia medida luan besik ektare millaun 5, iha tinan 1989, governu Kolómbia deklara Parke Chiribiquete hanesan parke nasionál, ne'ebé ho nia formasaun fatuk no variedade flora no fauna ne'ebé úniku iha mundu. Profisionais médiku Venezuela halo protestu hodi ezije governu atu aumenta saláriu. Enfermeira balu iha Venezuela halo demonstrasaun no ezije ba governu atu aumenta sira-nia saláriu. Portavós enfermeira informa katak, atualmente iha Venezuela enfermeira barak mak mate tanba hamlaha. Hoy la enfermería venezolana se está muriendo de hambre. Ohin enfermeira sira iha Venezuela mate tanba hamlaha. Ohin ita haree tanbasá ita mate tan hamlaha. Prezidente Maduro, ami prontu atu luta ho ita, tanba ita-boot iha responsabilidade atu garante saláriu ne'ebé dignu mai ami. De 600.000 bolívares, lo que nos mantiene en la más profunda de la miseria. Iha demonstrasaun ne'e, enfermeira sira dere tambór no hakilar hakarak servisu no lakohi imigrasaun. No puede ser posible que nosotros tengamos La signifika katak ami hetan saláriu ne'ebé mizeravel. Saláriu ne'ebé labele sosa sasán ruma. Nune'e mós la posivel ho ami servisu hanesan ho ami-nia vokasaun ne'ebé halo tratamentu ba pasiente no dala ruma trata ami la ho respeitu. Atendamos a los pacientes y que a nosotros no nos dignifica. Manifestasaun ne'e hala'o durante semana ida no ezije aumenta saláriu no husu atu governu hadi'a infraestrutura iha ospitál, tanba falta ai-moruk, inklui ekipamentu médiku ne'ebé la kompletu. Liurai japoneza Akihito kansela servisu imperadór tanba sofre anemia serebrál. Autoridade husi Palásiu Governu Japaun relata katak, imperadór japonés Akihito kansela nia servisu tanba sofre moras tontura no náuzea tanba anemia serebrál, moras ne'ebé kauza husi sirkulasaun raan ba kakutak ne'ebé menus. Imperadór Akihito ho idade 84 sai imperadór durante dékada tolu, tuir planu sei rezigna an iha loron 30 fulan Abríl tinan 2019, hodi halo tratamentu ba nia saúde. 次の配信をお受けになったところ、 Hafoin médiku halo ezame ba Imperadór Akihito, médiku sira identifika Akihito sofre moras náuzea no tontura devidu anemia serebrál, no tuir observasaun nia presiza deskansa períodu ida. と経過観察が必要だという判断だったそうです。 Ajénsia husi Kaza Imperadór ne'ebé trata kona-ba asuntu família imperadór hateten sei iha kontrolu ba saúde durante Imperadór Akihito nia deskansa iha Palásiu Imperadór Tókio. Maske konsidera nu'udar divinu, maibé Imperadór Japaun hetan aprovasaun husi Konstituisaun Japaun, ho razaun katak imperadór sai hanesan símbolu Estadu no unidade povu Japaun, maibé imperadór la iha polítika. Erdeiru imperadór mak Prínsipe Naruhito ho idade 58. Kresimentu no potensialidade komérsiu sai ameasa ba ekonomia rejiaun Sudeste Aziátiku. Preokupasaun ne'e levanta husi Primeiru-Ministru Japaun Shinzo Abe, bainhira partisipa iha enkontru Produtu Brutu Internu Rejionál ne'ebé realiza iha Japaun. 世界で保護主義への懸念が Globalmente, wainhira preokupa kona-ba kresimentu ekonomia ne'ebé aumenta iha rejiaun Aziátiku, furak tebes atu foti desizaun ba komérsiu livre. Negosiasaun entre Produtu Brutu Internu Rejionál sei akumula atensaun mundiál. RCEP交渉にはこれまで以上に Produtu Brutu Internu Rejionál sei fó benefísiu boot ba Japaun, se wainhira grupu ne'e kompostu husi nasaun 30. RCEPの16カ国を合わせれば Se ita envolve nasaun 16 husi Produtu Brutu Internu reprezenta pursentu 30 ekonomia mundiál no ita iha potensialidade ne'ebé boot. 巨大な潜在力を有している。 Iha enkontru ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria Japaun iha esperansa katak sei iha konkluzaun ba akordu Produtu Brutu Internu Rejiaun Aziátiku iha tinan ne'e. 簡単ではないものの、私は La'ós tarefa fasil, maibé depende ba ita-nia metodolojia polítika hodi bele fó konkluzaun iha tinan ne'e. 年内妥結は実現可能だと考えております。 Maske nune'e, Primeiru-Ministru Singapura informa katak ekonomia globál diferente ho ekonomia rejionál. There are tremendous challenges in the global economy. There are headwinds. Iha dezafiu boot ba ekonomia globál, iha fatór diferente ba ekonomia globál. Domestic and global pressures for us, for various countries to want to roll back free trade. Produtu Brutu Internu Rejionál hanesan bloku ekonómiku ida iha mundu, no kria husi nasaun 10 iha Ázia, hanesan Xina, Koreia do Sul, Índia, Japaun, inklui Nova Zelándia no Austrália. Iha reuniaun ne'e, nasaun partisipante sira hein katak bele iha akordu ba Produtu Brutu Internu Rejionál, molok realiza enkontru ba daruak nian iha fulan Novembru tinan ne'e iha Singapura. Molok ne'e konta husi Parlamentu Japaun aprova ratifikasaun kona-ba akordu no parseria Transpasífiku no Paktu Komérsiu Destinadu ne'ebé hahú vigora iha tinan ne'e. Sarani katóliku iha Igreja Katedrál Indianapolis, Amérika, uza estátua Sagrada Família hodi halo protestu kontra governasaun Trump kona-ba polítika imigrasaun. Vídeo no imajen ne'ebé publika iha média sosiál hatudu sarani kristaun uza estátua Inan Maria ne'ebé kous hela kosok Oan Jesus no estátua São José iha Igreja Katedrál Kristu Indianapolis, Estadus Unidus, hodi halo protestu kontra polítika Estadus Unidus kona-ba migrasaun. We put up this religious display. I believe it's an icon. Ami uza símbolu relijiozu tanba ami fiar katak ne'e hanesan logotipu ida, atu nune'e bele lembra no rekoñese Sagrada Família iha tempu ohin loron. Estátua Sagrada Família fó hanoin ba povu Estadus Unidus Amérika atu oinsá bele banati tuir iha ohin no futuru. Família hirak ne'ebé imigra mai iha ne'e mesak família lalatak Sagrada Família. Família hirak ne'e mesak santu. Ita halo ona debate barak, maibé buat hirak ne'e la iha rezultadu. Ita tenke hatene katak ita-nia devér atu fó tulun no hadomi ita-nia viziñu sira hanesan ita-nia an rasik. Ida-ne'e mak ami-nia hakarak. Ida-ne'e mak obrigasaun husi ami-nia relijiaun. Ha'u espera ida-ne'e imi bele sente liuliu ba ema ida ne'ebé iha pozisaun hodi halo mudansa ba polítika. That our responsibility to each other is to love our neighbors as ourselves. Objetivu husi ne'e hakarak hatudu asaun protestu ba governasaun Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, tanba halo polítika imigrasaun no hatama barak iha instala imigrasaun hodi rezulta família barak haketak malu ho sira-nia oan. Xina konstrui ponte ne'ebé halo husi vidru transparente hodi atrai turista. Xina hanesan nasaun ne'ebé ho indústria avansadu no mós iha fatin turizmu oioin ne'ebé atrai turista sira. Atu atrai turista husi mundu tomak, Xina harii ponte ida mai husi vidru transparente ho estrutura naruk metru 200. Ponte ne'e mai ho nia diámetru 16,8, luan metru 72 no aas metru 131. Maski nune'e, turista barak mak ta'uk la'o iha ponte ne'e nia leten. Ha'u lakohi, agora ha'u ta'uk. Ha'u ta'uk, ha'u sei responde wainhira ha'u tun ona, agora ha'u nakdedar hela. Konstrusaun vidru ne'ebé aas no boot liu iha mundu ho naran Skywalk, ne'ebé dada turista barak mak halo vizita no loke semana ida dala ida. Husi fatin ne'e iha paizajen ne'ebé furak, hanesan kaskata ne'ebé hateke husi vidru transparente, no mós bele haree direta loromatan tun no sa'e. Autoridade lokál informa kada vidru ida nia todan tonelada 4 ho balu, ne'ebé bele akumula kareta rua dala ida. Konfrontu entre komunidade Palestina no militár Israel hafoin Israel planeia haluan sidade Jerusalém. Mákina tolu ne'ebé haruka husi autoridade Israel ho objetivu atu sobu no muda sees komunidade Abu Nawar, Palestina ne'ebé durante ne'e hela iha área Jerusalém, Israel. Governu Israel iha ona planu atu haluan sidade Jerusalém. Komunidade 180 resin ne'ebé moris husi hakiak animál hanesan bibi iha área laletek ne'ebé pertense ba Jerusalém, Israel. Ho asaun ne'e komunidade la simu no kontra hasoru militár Israel, ho razaun katak rai ne'e sira-nian. Else in the international community has called upon the Israeli government to refrain and to revoke the orders. Ami hakfodak haree atake husi Forsa Armada no administrasaun sivíl. Sira sobu hotu Abu Nawar ho mákina tolu, no sira mós sobu hotu uma sira ne'ebé hakiak animál ba. Are we coming to see one day that Israel can be held accountable? Antes ne'e autoridade Israel iha planu ona atu muda sai komunidade husi fatin refere, no prezidente Tribunál Rekursu mós konkorda desizaun ne'e, tanba akuza komunidade iha aldeia ne'e harii uma la iha koñesimentu husi governu Israel. فاجأنا باقتحام قوات معززة من جيش الاحتلال والإدارة المدنية لتجمع أبو النوار. Sira ne'e hotu tama ona ba komunidade internasionál, no husu ba governu Israel atu hakalma an, no atu kansela desizaun ne'ebé estraga área Abu Nawar no Khan al-Ahmar. No teste ida ba komunidade internasionál katak ita sei haree. Iha loron ida Israel sei responsabiliza, se lae entaun obriga nasaun ne'e sei tama ba violénsia ne'ebé boot. في عمليات هدم عشوائي لعشرات المنازل. Hafoin muda sai komunidade hirak ne'e, autoridade Israel promete sei instala seguransa másima hodi nune'e komunidade labele okupa tan área ne'e. Antes ne'e militár Israel sobu ona uma komunidade aldeia Khan al-Ahmar, Palestina, inklui eskola rua ne'ebé lokaliza iha área Jerusalém. Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu apela ba líder Uniaun Europeia atu foti medida forte hasoru Iraun. Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu apela ba lideransa iha Uniaun Europeia asume kompromisu ne'ebé forte kontra Iraun hafoin diplomata Iraun nian tama kadeia tanba envolve iha planu atu halo atake suisida iha Fransa. הנה השבוע דוגמה של צביעות אין קץ. Semana ne'e mosu finjidu husi Iraun, Prezidente Iraun hasoru líder husi Uniaun Europeia, ho objetivu atu rezolve sansaun husi Prezidente Trump kona-ba rejime. Ha'u hateten ba imi, planu husi Iraun nian sei falla. Maske Iraun planeia halo atake terrorista ba territóriu Fransa iha Europa, planu ne'e la konsege realiza. Ha'u apela ba líder hotu Uniaun Europeia hapara finansia ba rejime terrorista ne'ebé kontra ita iha ita-nia rai, para ho diferensa polítika no frakeza kona-ba Iraun. מארגן טרור נגדכם על אדמתכם. די למדיניות הפייסנות והרפיסות מול איראן. Netanyahu relata katak Iraun iha planu atu buka finanseiru liuhusi vizita Prezidente Iraun ba Europa, ho objetivu atu buka finanseiru hodi rekupera husi sansaun Estadus Unidus ba Iraun tanba dezenvolvimentu programa nukleár. Estadu Fransa no Alemaña sei haruka kondenadu na'in-rua, inklui diplomata Iraun ba Béljika, hodi halo julgamentu kona-ba planu sira-nian atu halo atake bomba iha Fransa. Sidade Londres no Inglaterra realiza espozisaun arte ne'ebé inspira husi Michael Jackson. Liuhusi espozisaun ne'e atu hatudu no fa'an pintura husi artista Andy Warhol, obra hirak ne'e hetan inspirasaun husi liurai múzika pop matebian Michael Jackson. Iha espozisaun ne'e atrai ema barak hodi fó komentáriu tuir ida-idak nia haree kona-ba imajen husi artista Michael Jackson ne'ebé tau iha espozisaun ne'e. Highlights the fact that he was constantly evolving. Husi espozisaun ne'e, ha'u hanoin espozisaun ne'e ema haree nia envolvimentu. Tanba ne'e ema kritika tuir ema ida-idak nia haree ba espozisaun ne'e. Maske artista sira lori tempu naruk no husu sira atu halo retratu hanesan ema iha tipu evolusaun ne'ebé reflete ema barak tuir versaun diferente Michael Jackson nian. Sort of reflects that. Artista Nova Irake, Kehinde Willy, hatudu mós kazaku ne'ebé enfeita ho ekipamentu husi liurai Philip daruak. I like it. I think it's Ha'u gosta, di'ak tebes atu fó onra ba nia. Entaun ha'u hanoin nia bonitu. Sin. I think it's beautiful, yes. Artista mak profisaun ba dezeñu hodi trata kona-ba imajen husi kantór Thriller hanesan Michael Jackson. Espozisaun ne'e aprezenta retratu husi liurai múzika pop antes nia husik hela mundu ne'e. Espozisaun ne'e realiza iha National Portrait Gallery, sei termina iha fulan Outubru no tuir ajenda, espozisaun ne'e sei kontinua realiza iha Fransa, Alemaña no Finlándia. Hong Kong selebra aniversáriu transferénsia podér ba dala 21 husi koloniál britániku ba Xina. Selebrasaun aniversáriu transferénsia podér husi eis-koloniál britániku ba Xina akompaña ho serimónia hasa'e bandeira. Prezidente Ezekutivu Hong Kong promete sei kontinua tane aas prinsípiu Estadu nian. 過去一年，特區政府堅持一國之本。 Iha tinan kotuk, governu kontinua ho prinsípiu nasaun ida. Absolutamente, ami trata asuntu ne'e ho prinsípiu boot, no ami la tolera kualkér asaun ne'ebé ko'alia kona-ba liña nasaun nian. 對觸碰國家底線嘅行為絕不容忍。 Atuál Prezidente Ezekutivu hatutan tan katak nasaun ida ho sistema governasaun rua sei fó vantajen pozitiva ba povu no Estadu. 與此同時，我哋善用兩制。 Enkuantu ne'e, ami aproveita vantajen husi sistema rua ho apoiu husi nasaun, hodi partisipa ativamente iha inisiativa Belt and Road, planu ba Guangdong, Hong Kong, Macau liuhusi kolaborasaun entre governu Guangdong, Macau no Hong Kong. 粵港澳大灣區發展。 Haree husi parte ekonomia, Hong Kong komesa iha mudansa pozitiva, tanba iha trimestrál tinan ne'e, kresimentu ekonómiku Hong Kong sa'e ba 3% ho balu. Iha serimónia ne'e marka mós prezensa husi Prezidente Xina Xi Jinping no eis-governadór Hong Kong. Molok ne'e ativista pro-demokrasia ho populasaun atus resin iha Hong Kong halo demonstrasaun anuál tanba hetan presaun no kontrolu másimu husi Pekin. 多謝行政長官及各位祝酒嘉賓。 Ita kontinua notísia desportiva. Avansadu Real Madrid, Cristiano Ronaldo deskonfia simu oferta husi Juventus hodi reforsa klube ne'e iha temporada oin. Informasaun husi Reuters klarifika katak Cristiano Ronaldo simu oferta husi Juventus hodi sai husi Real Madrid, klube ne'ebé nia defende durante tinan sia. Ronaldo transfere ba Real Madrid iha tinan 2009 husi klube Manchester United, ho montante dolar millaun 105,65. Iha Real Madrid nia konsege marka golu 451, hodi konkista troféu Liga Champions dala haat no troféu seluk tan. Nune'e mós tuir informasaun ne'ebé publika husi jornál Record hateten, avansadu portugés ne'e sei sai husi Real Madrid iha fulan Juñu tinan ne'e, tanba insatisfeitu ho klube. Entretantu, tuir publikasaun husi jornál Marca katak, Ronaldo deskontente ho atitude klube tanba Real Madrid tenta kontrata ho jogadór seluk hanesan Neymar husi klube Paris Saint-Germain hodi substitui nia. Koreia Norte no Koreia Súl realiza jogu amizade basketeból iha Pyongyang. Durante tinan 15, nasaun rua ne'e la realiza jogu amizade iha modalidade basketeból. Maibé iha tinan ne'e, nasaun rua kontinua reforsa relasaun amizade liuhusi desportu. Iha jogu ne'e, jogadór husi nasaun rua forma ekipa konjunta, ne'ebé fahe ba grupu rua hanesan ekipa Prosperidade no ekipa Paz, ne'ebé kompostu husi jogadór husi nasaun rua ne'ebé inklui iha grupu rua ne'e. Maske jogu ne'e rasik la asiste direta husi líder Koreia Norte Kim Jong-un, tanba okupadu ho servisu seluk. Jogu ne'e realiza tanba sujere husi Kim Jong-un hodi hanoin fali akordu interkoreana ne'ebé asina iha tinan 1972. Fransa realiza kampeonatu Saitali durante semana ida. Hafoin semana ida realiza eventu Saitali iha sidade Thoiry, Fransa, no konsege anunsia rezultadu ikus ba vensedór ba kampeonatu Saitali. Komisaun organizadora esplika katak, objetivu prinsipál husi eventu ne'e atu avalia dixiplina, dinámika no velosidade. Iha eventu ne'e, komisaun organizadora sente entuziazmu ho téknika foun ne'ebé konkorrente sira uza durante kompetisaun ne'e. The Ascent event is a new event. It used to be Footlock and now it Eventu Saitali hanesan eventu foun ida, ne'ebé kostuma sai hanesan xave ida iha ain, maibé agora atu avalia konkorrente sira-nia kapasidade atu tara an iha tali to'o nia parte finál no dere sinu. Iha aspetu barak ba eventu ne'e hanesan konkorrente nia dixiplina, dinámika no lalais. Kazu ne'e konkorrente ida tenke sa'e tali to'o metru 23. It's fast and it's dynamic, and in this case it's up to 23 meters. Sidade Thoiry, Fransa hanesan fatin ida ne'ebé nakonu ho ai-laran no permite hatudu ba mundu tékniku foun husi eventu Saitali. Très content et j'ai fait un beau. Ha'u satisfeitu tebes, ha'u di'ak tebes iha ida-ne'e. Ha'u satisfeitu ho ida-ne'e. Très content de mon résultat, oui. Liuhusi situs Sosiedade Internasionál Arborikultura hateten, eventu Saitali iha sidade Thoiry oferese oportunidade kompetitiva, maibé edukasionál, ba konkorrente hotu iha Europa atu hatudu no fahe téknika ka maneira sa'e tali ho seguru. Ziemlich gut so, mein Plan war richtig geil. Di'ak tebes, ha'u-nia planu boot tebes, maibé ita hatene nervozu sira hanesan ne'e. Dala ruma di'ak no dala ruma lae, maibé ha'u orgullu tebes ho sira-ne'e. Hätte auch ganz anders laufen können. Vensedór ba eventu ne'e mai husi konkorrente Fransa, Romain Signarde, no segundu lugar konkorrente First van der husi Béljika, terseiru vensedór Fabian Weber husi Alemaun, enkuantu vensedór grupu feminina mai husi Reinu Unidu, Joe Hedger. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.